Eishomero erya Mwamba erya siniya eririkushangwa Rukiri omuri Ibanda ni rimwe aha mashomero ga gavumenti eryabaire rigarukire enyima obwo ritaireho n'okubura abeegi emyaka ehweire. Obwa hati ni rimwe omu mashomero agarikugambwaho omu disiturikiti ya Ibanda beitu okurugiirira ahari mukuru w'eishomero eri kiretsirweho omutindo murungi ogutandikirwe aha ishomero eri. Hati Mwamba Secondary School eriyo nekura kandi ahu ndikugambira turi omu baana rwenda kandi ningira ngu omwaka gwaza kuhwa nitubaasa kuba twahikire abaana rukumi kwonka ekihango omuri ekyo kimwe kyakabiri ky'abaana, abaana rukaaga nibaraara omunda kandi obu okuraara aha ishomero abaana abarikuhika 400 n'abaishiki. Hati eishomero eri riine abeegi barikuhika rwenda kandi eki kiretsireho omwijurirano na munonga ahabw'oburaaro bw'abeegi. Ahabw'omwijurirano ogu, abazaire beekoziremu omwoga okwombeka oburaaro obuherizeho ekizibu eki. Coz we've been facing some challenges mostly in our dormitories, congestion, coz beds are were congested, even some are have been lacking where to sleep, we are staying like sleeping two, three, but now I think when we are done with this dormitory we are going to be well by sleeping comfortably. Before we have been very congested in our dormitories but if this dormitory is finished we will be pleased because the congestion will be over and we'll be very excited to be in a new dormitory you know that will be great. Arikurambura amashomero g'omu kicweka kye, John Paul Ninkusiima Akwataireho abazaire arikumariiriza ekyombeko kyabo n'okweinegyeza eby'obwegyese. Nk'oku ntwire nimpagira amashomero agandi nka Ryabatenga, Bwahwa n'agandi amashomero na n'eri ngizire ngu kandireetere amabaati kikumi ga Sembure nibwo nareeta eizooba eri. Okurugiirira ahari ripoota y'obwegyese omuri Ibanda District, amashomero ga gavumenti hati gari aha kugyezaho okukora kurungi n'okuhayahayana n'ag'abantu buntu nk'oku kibaire kitari enyimaho. Gashakwa Timothy Mushabe.